Iti Matdamdamag Region 2 nasurok 55,000 amannalon iti Cagayan. Agnumar iti Farmers Accident Insurance. Can mining exploration permit ti Wugol Corporation iti Nueva Vizcaya at adalan nga ibabawi ti Mines and Geosciences Bureau. Detalye dagiti damag iti panagsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Cagayan Valley, papapigsaan ti probinsyal a gobyerno ti sektor ti agrikultura, babaan iti napartak a panakaproseso dagiti papeles ti 55,557 a mannalon, a manamnamang agdumar iti proteksyon kalpasan a nakumpleto da dagiti requirements da para iti Farmers Accident Insurance. Indauluan ti Provincial Office for People Empowerment ti panakasukimat ken panangiproseso ti nasao nga insurance kas panagreget a mapalawat ti saklaw a proteksyon para kadagiti mannalon akang runaan a frontliner amang papataod ti taraon iti probinsya. Kabinadang tinasao programa ti Philippine Crop Insurance Corporation amang ipapaay ti insurance protection kontra iti saan a mapakpakadaan a pasamak a magpasaranda. Panggap tinasao nga inisyatibo ang makaipaay ti kanayunan a seguridad para kadagiti pagbiyagan dagiti mannalon, bayad nga agtrab-trabaho da iti sektor ti agrikultura. Iti Nueva Vizcaya at adalan ti Mines and Geosciences Bureau ti Department of Natural Resources ti posible a kanselasyon ti mining exploration permit ngayon paayda iti Wugol Corporation sa Jay Dupax del Norte gapu kadagiti reklamo ken mapapati a panaglabsing ngayon datag ti naduma-duma a grupo kontra iti panagminas. Inlawlawag ti ahensya asaan a mabalin a dagiti gobernador ken mayor ti mang-authorize iti cease and desist order kontra iti mining exploration activities iti uneg ti jurisdiction da. May palagip nga idi na palabas alawas ket nasuspindi ti exploration permit ti kumpanya idi sidong ti force majeure provision kalpasan a nagbarikada dagiti umili kontra iti panagminas anang lapad iti kumpanya amang isayangkat ti anyaman nga aktibidad. Iti Isabela, asidagan na pagnumaran dagiti umili ti High Impact Investment Ready Corn Value Chain Project, a proyekto ti probinsyal a gobyerno ken iti Boston Consulting Group may sa British Embassy. Pasat daytoy ti inisyatibo ti United Kingdom Philippine Government para iti climate adaptation ken resilience, iti sidong ti Philippine National Adaptation Plan ang mga ipaay suporta ken tulong iti probinsya. Karaman iti proposed project ti 83,000 hectares adaga ken post-harvest corn drying ken storage facilities. Jaya pa iti delegasyon ti plano da a skill regenerative agriculture iti 43,000 nga hektarya atalon iti mais tapno mamanihar ti soil erosion ken sedimentation. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.